saya bersaksi demi Allah, demi Tuhanku, luar biasa ini barang. Bayangkan Pak, pertama begini. Jadi kita minum pertama yang besar itu detox. Khusus ya, kalau anjurannya itu diminum dulu 2 hari, baru minum yang numans. Barangkali kalau saya lebih bagus minum 2 kali dulu yang detox supaya benar-benar bersih itu 2 hari, baru minum yang numans. Luar biasa Pak. Aduh, Ibu, itu barang itu darah dia masuk itu dia nyut-nyut. Benar-benar dipatahkan, saya bilang ini kayu jati, ini kayu jati. Aduh, ya, luar biasa Pak. Jadi saya bilang mohon maaf. Bukan begini. Kan banyak orang biasa, saya juga pernah coba sih namanya obat apa namanya, minum kopi celeng itu ya. Waduh, itu mata merah, bibir kering, jangan berdebar-debar, itu antara itu yang mati Pak. Itu pada perbukaan diri. Ini tidak ada tanda-tanda apa. Barang itu juga kalau dia lagi normal biasa-biasa aja gitu. Tapi tersentuh sedikit, brum. Itu cerita ini, brum. Boleh buktikan ya. Kalau Anda membeli produk ini masuk di sini, Anda tidak benar saya beli 5 kali. Saya yang bayar 5 kali. Saya Mantap. Boleh coba. Ya. Ini riset saya dalam tubuh saya, pengalaman saya luar biasa. Karena begini, Bapak Ibu sedikit lagi. Sebetulnya gini, dia punya logika berpikirnya gini. Sesungguhnya kita tuh mau makan lemak itu sudah berpuluh tahun dan melekat sebagian di dinding usus. Maka banyak orang yang makan banyak tetap kurus karena dinding usus itu tidak menyerap dengan baik itu sari-sari makanan. Nah, pada hari pertama Anda minum itu barang yang detox itu keluar hitam Pak, hitam. Baunya waduh, minta ampun. Ya, jadi saya membayangkan, ya Allah, bayangkan ini berpuluh-puluh tahun itu barang melekat di usus itu, baru dior. 4 kali 1 hari keluar Pak, baru hari kedua baru mulai sedikit bening. Itu barang ya, luar biasa. Terima kasih, salam. Oke, terima kasih. Ya, mantap. Ya, luar biasa.